Agus Dún Lathaí ag fáil an lámh in uachtar an lá sin. Is cinnte go mbeidh díoltas ar an intinn ag Port Omna anseo inniu ach Dún Lathaí socraithe síos go maith anseo. Iadsan ag caitheamh na geansaithe glasa anseo agus an chéad scór aimsithe ansin thar an trasnán ag Patrick Richmond théis nóiméad imeartha agus sin go díreach an tús a bhí ag teastáil uaidh Dún Lathaí anseo inniu. Richmond ag iontú thimpeall sin agus thar a ghualainn, thar an trasnán. Agus é sásta go maith ansin agus an chéad scór aimsithe théis 15 soicind. An poc amach tógtha ansin arís. Briste anuas go maith ansin. Anonn ansin tá Damien Hayes ag dul i dtreo an sliotar. Thall faoin taobhlíne. Hayes uile ghéar anseo ach é muiníneach go maith. Hayes ag tabhairt faoin scór agus an iarracht sin thar an trasnán. Scór den scoth. Damien Hayes. Freagra tugtha ar an bpointe boise ansin. Bhuel, bhí uille an-ghéar anseo agus Hayes amuigh ar an taobhlíne agus thar an trasnán. Pointe an taobh. Agus níl nóiméad féin caite sa gcluiche seo fós. Bainisteoir Dhún Lathaí, nó fear a bhfuil neart tithe aige féin. D'imir sé i gcluiche ceannais na hÉireann 1989 go Aontroma. Ach anois Joe Canning. Ag tógáil a chuid ama anseo. Canning ag ardú an sliotar, ag breathnú ar na postaí agus mar is gnách thar an trasnán sin anois Port Omna curtha chun cinn. Dhá phointe nó aon phointe amháin ar 2 nóiméad imeartha. Agus sin rud a chaithfeas imreoirí Dhún Lathaí a bheith an-chúramach faoi. Ní fhéadfaidh sé a bheith ag tabhairt pocanna saora an scór seo. Canning leis an iarracht agus Canning leis an scór. Sin anois 3 phointe ag Port Omna agus aon phointe amháin ag Dún Lathaí. Breá fada aige, breá sciobtha. Agus anois tá seans ar scór aige, meas tú an dtabharfaidh sé faoin chúl? B'fhéidir go dtabharfaidh sé faoin chúl anseo. Canning, iarracht íseal agus í sábháilte ansin agus thar an trasnán. Bhuel, thug sé faoin gcúl ach fuair siad an pointe, sábháilte go maith thiar ansin ag cosantóirí Dún Lathaí. Bhuel, bhí seisear acu ar an líne. Ach Canning, sin anois an tríú scór úr. Má tá Dún Lathaí chun aon dul chun cinn a dhéanamh sa gcluiche seo, go dteastaíonn na scóranna seo ar fad uathu. Agus is cinnte, dá bhféadfaidís coinneáil le Port Omna le an chéad leath seo agus sin go díreach atá ag teastáil thar an trasnán. Níl ann ach an dá phointe idir na foirne anois. McGee, iarracht mhór fhada uaidh McGee ach í seo ag dul ag titim gearr os comhair an chúil. Rud ag éirí in airde sin gnóite anseo ag Dún Lathaí ach níor éirigh le níor éirigh le Dowds an sliotar a thabhairt leis an uair sin glanta amach. Ach anseo anois, Kevin McCague, McCague ag breathnú ar na postaí, McCague, iarracht mhór ard agus iarracht cruinn ansin uaidh Kevin McCague, scór den scoth faighte ansin agus anois níl ach an pointe amháin idir na foirne. Agus théis do Phort Omna cheithre phointe a fháilt as a chéile agus bearna beag oscailte ansin, tá Dún Lathaí anois, níl siad ach pointe amháin chun deiridh. Mo bhuíochas don scór sin uaidh Kevin McCague ach anois, Port Omna ar an ionsaí arís agus seans ar scór ansin agus an sliotar sin curtha thar an trasnán agus an scór sin aimsithe ag Kevin Hayes. Bhuel, Hayes go maith ansin an freagra Paul Shields agus thiar ansin ag faire a bhí Gareth Heaney. Heaney anois teacht amach, pas beag suas i dtreo an choirnéil anseo. Suas ansin i dtreo Ciarán Ryan agus Canning taobh isteach agus ceathrar as Dún Lathaí ach an pas tugtha uaidh ag Canning. Tá seans anseo ag Ryan ach níl sé in ann an sliotar a thabhairt leis. Feiceann sé imreoir saor taobh thall, Hayes ag contú agus Hayes thar an trasnán. Agus chonaic muid an uair sin, bhuel, chuaigh ceathrar imreoirí isteach ar Joe Canning ach d'fhág siad imreoir saor taobh istigh. Thug Canning uaidh an pas i dtreo Ciarán Ryan ach níor éirigh le Ryan an sliotar a thabhairt leis ag an gcéad iarracht agus dá n-éireodh, bhí seans ar chúl aige. Bhí an-léargas aige, chonaic sé go raibh Damien Hayes taobh thall agus Hayes i gcontúirt leithphinne ansin agus urchar. Agus thar an trasnán. É bailithe fada arís, síos díreach sa lár. Tá Damien Hayes anseo. Faire faoin liathróid seo. An briseadh gnóite ag Hayes ansin ag iontú siar. Beirt ag coinneáil súil ghéar air. É sásta dul siar chun seilbh na liathróide a choinneáil. Iarracht mhór ard anseo anois, iarracht ar scór agus an iarracht sin thar an trasnán. Scór den scoth ansin aimsithe ag Peter Smith. Agus anois an bhearna sin méadaithe arís go dtí cheithre phointe ag Port Omna. Is 17 nóiméad imeartha. Agus feiceann sibh ansin an uille atá os a chomhair. Canning leis an iarracht í seo. Cúl sásta go maith agus thar an trasnán. Agus anois chúig phointe idir na foirne agus cheithre cinn aimsithe ag Joe Canning. Agus nach scaoilfidh siad Port Omna rófhada chun cinn, ach Port Omna ar an ionsaí anois arís. Le Leo Smith an liathróid isteach i dtreo Canning, tá seans anois ag Canning, isteach taobh istigh anois. Ciarán Ryan ag iarraidh, tá seans ar chúl agus an iarracht sin báite san aimsir aige leis an mbróg, Ciarán Ryan ach arís b'é Joe Canning a chruthaigh an scór sin. Agus anois cúl agus 8 bpointe ag Port Omna, 3 phointe ag Dún Lathaí. Nuair atá Canning ag iontú bhí sé fágtha saor an uair sin. Ciarán Ryan chonaic sé go raibh sé taobh istigh agus leis an mbróig, bháigh an sliotar san eangach. Bhuel, ní raibh mórán seans ansin ag Gareth McGee an uair sin agus cárta buí freisin. Aimsithe ag Port Omna as a chéile. Suas i dtreo an líne lántosach anseo, gualainn trom faighte ansin ag Eugene McEntee ach McEntee ag déanamh go maith, an bhróig curtha leis an sliotar an uair sin. Tá seans anseo an liathróid isteach i dtreo Canning ach an cúl báire Ivan Canning ag déanamh go maith an uair sin. Glanta amach i dtreo Patrick Doherty, Doherty le seans ar scór agus thar an trasnán agus sin scór a bhí ag teastáil go géar uaidh Dhún Lathaí. Agus an uair sin, Patrick Doherty go fairistin ansin agus é ag déanamh go maith. Rinne an cúl báire Ivan Canning go maith. Sin ag méadú de réir a chéile i gcónaí. Canning ag breathnú ar na postaí. Canning leis an iarracht, iarracht a bhfuil lucht an slua anseo sásta go maith leis sin agus thar an trasnán, na maoir cúil iad féin sásta. Cúl agus 9 bpointe. Cúl agus 9 bpointe seo gnóthaithe thiar ansin ag Ciarán Ryan ach faoi bhrú anseo Damien Hayes atá ann agus Hayes sleamhnaíonn ansin an tseilbh caillte aige. Oibrithe siar seo anois go dtí Colm Cunningham ach é húcáilte go maith ansin ag Leo Smith. Iarracht ar scór anseo uaidh Kevin Hayes, iarracht mhór ard agus iarracht thar an trasnán. Scór iontach faighte ansin ag Kevin Hayes agus an bhearna sin méadaithe arís anois go dtí 8 bpointe aige. Sin an dara scór aimsithe ag Kevin Hayes. Is mar a chífidh sibh an leathuair caite anseo agus is 2 nóiméad. Bhuel, deis eile anois ag Joe Canning agus, bhuel, chuaigh sé lén cúl. Uaidh spota den chineál seo sa gcéad leath, tá seans anois arís aige. Meas tú an dtiocfaidh sé lén cúl? Canning, ag ardú an sliotar, Canning agus í sin ardaithe thar an trasnán. Beidh sásta lena phointe anois, cúl agus 11 phointe agus tá rud éigin, scliúchas éigin tarlaithe anseo i mbéal an chúil. Tá sin an puc saor sin curtha thar an trasnán ag Canning. Tá scliúchas éigin anseo feicfidh muid. Canning teacht anall ansin in éineacht le agus beidh James McCague tháinig trácht ansin le gualainn beag a thabhairt dó. Áine. An scór ag teastáil go géar anseo uaidh Dhún Lathaí. Shields leis an iarracht í sin breathnú cruinn go maith agus tá sí cruinn go maith go deimhin thar an trasnán. Sin na sé phointe. Hayes, Hayes ag breathnú suas, tá imreoir saor taobh istigh aige, an imreoir sin pioctha amach go deas aige agus ansin Martin Dolphin, níor éirigh leis an sliotar sin a thabhairt leis ach an buille beag tugtha thríd ansin uaidh Ciarán Ryan, chonaic sé go raibh Damien Hayes saor taobh istigh agus níor éirigh le Hayes an sliotar sin a fháilt ach an cúl báire Gareth McGee ag imirt go maith ansin, imirt álainn ansin uaidh Gareth McGee ag déanamh go maith agus anois Dún Lathaí ar an ionsaí le Colm Cunning, iarracht mhór ard ar scór anseo do Dhún Lathaí agus í sin buailte thar an trasnán, Gregory O'Kane an uair sin agus é ag croitheadh an domhain san aer agus anois 7 bpointe, 7 bpointe ag Dún Lathaí, cúl agus 11 phointe ag Port Omna. Teastaíonn cúpla scór eile uathu. Ceapaim go dteastaíonn cúl uathu. Paul Shields leis an bpoc saor, iarracht mhór ard uaidh Shields. Bhí sé ag breathnú cruinn go maith agus thar an trasnán, sin anois 3 phointe as a chéile aimsithe ag Dún Lathaí agus an bhearna sin laghdaithe anois go dtí 6 phointe. Agus de réir a chéile le. Do Dhún Lathaí an poc saor sin tógtha ag Gareth McGee, cúl báire. Bhuel, titim anseo i mbéal an chúil. An tseilbh anseo anois gnóthaithe ag Dún Lathaí, seans ar scór anseo agus an iarracht sin thar an trasnán. Cuimhnigh go bhfuil cheithre phointe as a chéile aimsithe ag Dún Lathaí. Seo scór atá ag teastáil uaidh Port Omna iad féin a shocrú síos. Canning leis an iarracht agus ní dhéanann Joe Canning botún. Joe Canning. 7 gcinn aimsithe aige go dtí seo. Seans aige ar an ochtú ceann, iarracht ar scór anseo anois faoin bpoc saor uaidh Joe Canning agus an iarracht sin thar an trasnán. Cúl anois agus 13 phointe. Kevin Hayes go maith an uair sin, pasáilte amach anseo anois i dtreo Andrew Smith. Smith ag breathnú ar na postaí ansin, bhí sé á shocrú féin agus thar an trasnán. Sin anois cúl agus 14 phointe. Seans ar chúl ag Hayes. Hayes ag gáirí agus leis an mbróig. Hayes ansin tite os comhair ach glanta amach ansin. Cosaint iontach air ansin uaidh Dhún Lathaí. Rinne Hayes go maith ansin. Chuir sé an bróg leis an iarracht. Thit sí gearr. Ach tá Kevin Hayes anseo anois ag gáirí. Tá seans ar scór ag Kevin Hayes. Kevin Hayes leis an iarracht agus í sin uaidh thar an trasnán. Agus sin anois an tríú scór. Aimsithe ag Kevin Hayes ach d'fhéadfadh cúl a bheith aimsithe ag Port Omna. Feicfidh muid anseo. Bhí Damien Hayes isteach arís agus leis an mbróig. Ceann mór ard, thit sí gearr ach teacht trasna ansin. Rinne Kevin Molloy cosaint iontach ansin do Dhún Lathaí. Ghlan sé an liathróid sin den líne ar bhealach éigin. As a chéile agus an bhearna sin méadaithe ar ais acu. Canning é bailithe gearr uaidh an poc saor agus seo imirt an-chliste anseo uaidh Phort Omna agus Andrew Smith agus neart spáis agus é ag breathnú suas agus thar an trasnán. Cúl agus 16 phointe ansin. Gaillimhe den bhliain. Is cinnte go bhfeicfidh muid amach níos deireanaí sa mbliain iad i ngeansaithe na Gaillimhe. Ach anois Dún Lathaí, iarracht ar scór anseo. Iarracht mhór ard agus í sin buailte thar an trasnán agus an bhearna sin anois laghdaithe. An bhearna laghdaithe go dtí 9 bpointe. Agus an uair sin beidh Kevin McCague leis an scór do Dhún Lathaí. 6 nóiméad imeartha fágtha anseo is cinnte go dtroidfidh Dún Lathaí go dtí an deireadh ach an imirt leantar ar aghaidh. Tá spás anseo anois. Port Omna ar an ionsaí. Smith ag breathnú suas sna postaí agus Smith, iarracht eile ar scór agus iarracht bhreá thar an trasnán. I bhfad an iomarca spás an uair sin ag Andrew Smith. Agus le 10 nóiméad anuas tá go leor spás faighte ag Andrew Smith. Agus an scór sin anois. Ag tógáil a chuid ama. Shields leis an iarracht agus Shields leis an scór. 11 pointe anois ag Dún Lathaí, cúl agus 17 pointe ag Port Omna. Imirt ar ais le poc saor go Joe Canning, meas tú an dtabharfaidh sé iarracht ar chúl? Iarracht ar chúl uaidh Joe Canning agus í báite san eangach ansin aige. Agus sin sin anois dhá chúl agus 17 pointe. Dhá chúl agus 17 pointe ag Port Omna. 11 pointe ag Dún Lathaí. Agus níl fágtha anseo anois ach 2 nóiméad go leith imeartha. Sin cúl agus 8 bpointe aimsithe ag Joe Canning. Sin Michael Ryan agus Ollie Canning ag faire. Canning teacht amach. Tá spás anseo ag Canning amach i dtreo an taobhlíne glanta amach. Buille beag an deireanach faighte ansin ag Canning. Briste anuas ansin. Ach sa sin seo tá Leo Smith. Leo Smith ag breathnú trasna. Pas trasna páirce anseo, pas amach trasna i dtreo Ciarán Ryan. Tá spás anseo anois ag Ryan. Tá Ryan á shocrú féin, tá Ryan ag breathnú ar na postaí agus tá Ryan théis an sliotar sin a chur thar an trasnán. Sin anois dhá chúl agus 18 bpointe. Ag Port Omna, 12 phointe ag Dún Lathaí agus sin anois.